And you have faith and hope in Jesus. When you have faith and hope in Jesus, He will give. That's right. And I am the husband to the widow. Amen. Whenever you call in my name, I will surely provide for you. Amen. He is an awesome God. Hallelujah. He is a faithful God. He will never leave you. We take this time to welcome you. We are honored and we so appreciate that you can take the time to be here with us. Thank you, thank you. Yeah, you can sit there, Jason. You can go right up there and sit. Give God the glory for the fact that you are here. I know that as you walked in today, I felt the presence of God, and that is awesome. Yeah. Ko na solia vei iko na ka sega ni rawa ni solia vei iko na. That's right. Au sega ni kila na cava e mai kavoro kina na yaloqu ena dela ni soso. Amen. Ko tagicaka tiko meu solia vei iko na ka iko tagicaka. Ke dua na ka mo ni cakava, nuitaka na Kalou. Amen. Kakua, what is impossible with man, it is possible with God. Hallelujah. Amen. Kevaka iko tiko e dua na vale lailai, au rawa ni cakava mo tiko ena dua na vale. Dina. Kevaka iko vakatautau tiko e gaunisala, o yau rawa ni solia vei iko e dua na nomu. Dina. Dina. Baleta na cava? Ko e kauwaitaki iko na veigauna taucoko. Kila na nona kauwaitaki iko na Kalou. O koya e vakatara na gauna qo me mai kaya tale vei iko, you are so precious. Kevaka sa rawa na Kalou me laveti Esiteri mai na vanua ya, mai na bula e biliraki, mai na bula e kecekece ga. I know that you have money. I know that you have the land. I know that you have everything. E tu qori vei iko na ka kece mo bula kina, ka koya. At least, kaya mada ga vei au e dua na ka meu kila. That rises up against us in judgment, thou shalt condemn. For this is the heritage of the servant of the Lord. Amen. For the righteousness is of me, says the Lord. Turaga, nomuni vosa o kaya, kevaka keimami sa lako ena buca ni iyaloyalo ni mate, keimami na sega vakadua ni rerevaka na ca. Ni o kemuni Jiova ko ni sa tiko vata kei keimami. Turaga, keimami duavata na nomuni vosa ko ni kaya, na nomuni tuvatuva vei ira kecekece na loma ni vanua oqo. Vinaka vakalevu na veika lelevu ni na basika, ni na tubu na noqu Kalou. For the glory of God. You deserve it, oh God. You deserve it, Father. Keimami rokovi kemuni. In the name of Jesus. Keimami rokovi kemuni. Keimami laveti kemuni. Keimami vosa vakavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu Jisu. Me nomuni na cecere. Na Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena, na Kalou na Yalo Tabu. And all saints says, Amen. Amen. Then it can be tomorrow. Amen. Ka vaqo na Kalou vei Apakuki, Apakuki, kevaka e berabera, waraka ena yaco ga mai. Amen. Oh, amen. Ia na itavi ya, kevaka iko vinakata, laveta ga na liga. Amen. E soli vei ira na gone, e soli tale ga vei ira na qase. Sa. Sa. Amen.